Tradisi mepatung rikalaning penampahan galungan sane mangkin kejantenang sayan reret. Sekadi sane kepanggihin ring pedagang daging bawi ring Banjar Taman Tegal Darmasaba. Krama akehan numbas daging bawi, saantukan katorik sain dengan wiadin praktis. Saking semeng krama sampun ngosekin pasar, beroro pedagang daging bawi sanis pisanan pindah ke genah motong bawi ring Banjar Taman di Tegal Darmasaba. Krama akhirnya numbas daging bawi keanggian olahan lawar jatah yadin sanis yosan. Siditungil krama gung rai mosang, ipun numbas daging bawi saihang ring mepatung mangde sayandangan. Parinyikan sani patah dalar kebosang putu sudira. Yening numbas keturek sayandangan sahen enten banget lebat. Menurut ipun, yening mepatung seringan akean ngemuliang tulang kemandan saihang ring isi. Yening numbas majantan persida milihin. Dan mungkin kentana yen mau patung repot ben Pak. Nggih, pantar repot numbas daging kilo, kulit kilo pang praktis kentana. Nggih. Bedik anda dosnya kenten. Tan yo bidaan kan ampun zaman mau patung mungkin nggih jarang pun. Soalnya nggih ngerah anaknya praktis kan. Ini titiang numas niki istilahnya gendan, lebih gampang yang dan istilahnya ngolahnya dan repot. Terus kalau motong nih kebanyakan sih biasanya dapat tulang yang pandan dan ada dagingnya gede. Yang numas kan dados milih nih yang numas gendana daging samsam dan dados tumas gede-gede kan sangat memerlukan 2 kilo 1 kilo dadosnya kan dan make tiang lasan kan. Sani nuwenang genah pemotongan daging bawi sanis pisanan talar pindah ke pedagang daging bawi Ketut Muriani sarang kurenan ipun gede tilas arimbawa mawasang nyangger galungan ketanyane pemikul ipun ngakehang. Saking penyajian galungan kantos penampahan sampun motong bawi seket ukut untuk pengharga daging akilo 16 setali rupiah. Akeh kan hari raya. Mending hari biasa. Akehan hari raya pada hari biasa. Berapa mungkin motong? Hah? Berapa motong? 50 ke atas. Berapa daging per kilo nih? 60. Usaha sade sampun ketelebang selami 15 war sepuniki kejantenan kepialangan ring kewenangan pamikarya. Ring penambahan galungan talar ake instansi pemerintah sani mesen daging bawi. Indrawan